สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve le. Ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi laiˉ g'aˇ a naˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh chehˇ haˍ ve htawˇ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ sheˍ yuˬ ga laˇ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui geh lo naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ gaˬ laˇ leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Gaˬ la puiˉ kaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve a loˍ cawˬ ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ nawˬ te hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ chehˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh. Nawˬ haꞈ leh hpanˍ taˍ laˇ ve ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui g'a hkanˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ laˇ ve pa taw, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ laˇ ve haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ ve pa taw, Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve nyi ma heh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ tehˬ awˬ na na heuˆ na g'a leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve pa taw, nawˬ awˬ bon piˇ laˇ ve htaꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ sheˍ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ bvuhꞈ tuˬ cawˬ ve, mui htuiˍ cawˬ ve law k'o, G'uiˬsha taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo teˇ hkui hoˆ taˍ sheˍ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh iˉ kaˆ tuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve law k'o, ngaˬ hui pawehˇ cawˬ caˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ le. Chi hk'e law k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui pawehˇ cawˬ caˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui a na maˇ g'a ve pa taw leh, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui awˬ hk'e leh venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ te yaꞈ ve venˇbaˆ haꞈ hpehˇ laˇ maˇ g'a taˍ tehꞈ dawˇ leh hk'e leh, pawehˇ cawˬ maˇ caˇ-oˬ, maˇ caˇ sheˍ tehꞈ, oˇ hk'e k'oˆ ve cawˬ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ pawehˇ cawˬ taˍ te ve taˍ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi ve pawehˇ cawˬ maˇ piˇ sheˍ g'uˇ suhˍ htaˇ, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ k'oˆ ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'a te ve yoˬ. Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma pawehˇ le tehꞈ k'awꞈ k'oˆ ve law k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ tawˆ la tuˬ awˬ pon Moˉseˍ htaꞈ peu leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ ve Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ htaꞈ ca lawˬ tcuh ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hpehˇ tawˆ laˇ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ nyi ma heh ve htaꞈ pa taw leh, Moˉseˍ hkawˇ maˇ na leh maˇ hpehˇ piˇ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha Eˇjiˇtuꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hpehˇ tawˆ laˇ tuˬ awˬ pon anˇ tuˬ ve teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ te ve. Awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ gaˬ la htaˇ, 10 ceuˬ teˇ ceuˬ gaˬ la htaˇ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ yehˬ chaw maˇ maˇ ve law k'o, teˇ yehˬ nyiˇ yehˬ teˇ geh pawˇ daꞈ. Yehˬ chaw maˇ ve law k'o, teˇ yehˬ ve yawˬ ehˉ teˇ hkeh teˇ hk'awꞈ ve le, awˬ kuiˉ awˬ haiˉ maˇ cawˬ ve teˇ hkeh htaꞈ tiˇ pehˍ leh, yawˇ ve awˬ suhˍ yuˬ leh yehˬ miˉ hk'aw shehˆ a taꞈ, yehˬ miˉ tehꞈ shehˆ a taꞈ k'oˆ ve le. Awˬ shaˍ k'o hk'e leh g'a piˍ caˇ ve, awˬ mvuhꞈ k'o kaꞈ hteh tcuh maˇ hpehꞈ le, caˇ maˇ peuˬ law k'o kaꞈ mvuhˇ maˇ htiˇ taˇ g'a tuˉ baˬ peuˬ ve. G'uiˬsha chi hk'e te tcuh ve leh, oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'aˇ jaˇ ve g'awˇ caˉ kaꞈ caˇ tcuh ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'e leh, shu ceˬ te chehˇ htaˇ, tuꞈ hkanˍ jaˇ ve, hpehꞈ bawˬ jaˇ ve, g'a hkanˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hk'aˇ jaˇ ve g'awˇ caˉ oˇ ve htaꞈ caˇ tcuh ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ hui awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ hui hk'e le ve htaꞈ ponˬ g'a tuˬ awˬ pon, yawˬ ehˉ tiˇ pehˍ leh awˬ suhˍ shehˆ a ve oˇ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ paw taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ k'oˆ ve chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ tawˆ la peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ teˇ pawˆ yawˇ hui Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ chi g'a te ve. Chi ve te ve awˬ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te chehˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ awˬ ta pawehˇ caˇ-oˬ k'oˆ ve chi te tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ geh teˇ geh mui caˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui pawehˇ chi ve teˇ maˬ te tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Laˇ hoˍ ve liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ a ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ka naˆ ehˉ 25 awˬ hk'aw le, Yuˇdaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ ve Yuˇdaꞈ chi ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ k'oˆ chehˇ ve awˬ ngaˬ leh laˇ k'oˆ ve le. Tawˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ a ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ tehˬ k'o chi hk'e maˇ heˆ le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, Yuˇdaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ na nyi leh k'oˆ ve, Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ ve ngaˬ leh laˇ tehꞈ tawˇ hkawˇ chi hk'e tawˆ a ve le. Laˇ hoˍ ve awˬ jawˇmawˇ k'oˆ la, jawˇmawˇ maˇ heˆ, พระอาจารย์ k'oˆ ve le. Oˇ ve พระองค์ le, oˇ hk'e maˇ k'oˆ k'oˆ gaˇ ve, พระอาจารย์ ceh k'oˆ ve le. Tawˇ hkawˇ chi hk'e peuˬ a, yaꞈ hk'aˇ Laˇ hoˍ ve hk'aw k'o jawˇmawˇ tiˉ k'oˆ ve la, jawˇmawˇ maˇ k'oˆ mehˍ laˇ. Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ chi awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ laꞈ g'awˇ tawˇ yaw ve htaꞈ peu daꞈ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ laꞈ g'awˇ chi awˬ nawˇ na ngaˬ hui nyi yaꞈ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yawˇ hui Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ htaˇ, nyi ma luˬ leh nyi ma dawˇ, nyi ma hk'aw shoꞈ shaꞈ leh dawˇ haˍ chehˇ htaˇ le, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ leh a, chi hk'e te na ve le, chi hk'e te yaw ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve. Yaꞈ hk'aˇ Yuˇdaꞈ chi chi hk'e maˇ k'oˆ, Saˍ laꞈ-oˬ k'oˆ ve le yoˬ. Jawˇmawˇ-oˬ maˇ k'oˆ Yeˍsuˆ htaꞈ. Chi ve taˇ heꞈ le, peu daꞈ kuiˬ liꞈ hpu tawˆ la ve bvuhꞈ ve peu daꞈ kuiˬ htaꞈ k'oˆ mawˬ laˇ chehˇ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pawehˇ chi ve htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'e leh maˇ daꞈ kehˬ ve a pa taw leh, iˉ kaˆ tuˬ kaꞈ pawehˇ caˬ maˇ caˇ sheˍ, maˇ haꞈ yuˬ sheˍ, maˇ keunˍ ve pa taw leh tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve le. Aˬ ma pa taw leh chi hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo Caˍ Pawˇluꞈ k'oˆ a ve maˇ heˆ kaꞈ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˍ htaˇ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, maˇ keunˍ ve awˬ hk'aw caˇ k'o suh la mehˍ, teˇ g'uiˬ ca k'oˆ ve le, luˬ la sheˆ la mehˍ k'oˆ ve, Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve cawˬ ve pa taw leh, teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ haˍ leh pawehˇ caˬ caˇ ve k'oˆ laˇ htaˇ kaꞈ, a shu awˬ to maˇ daꞈ kehˬ sheˍ dawˇ leh maˇ caˇ haˆ ve cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pawehˇ piˇ laˇ ve chi awˬ hk'aw ngaˬ hui hiˉ yuˬ tuˬ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ka naˉ 20 maˬ awˬ hk'aw yaꞈ la htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ pawehˇ caˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo gaˬ la htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Nawˬ hui ngaˬ chiˇ aꞈ tuˬ yoˬ teˇ g'aˇ, ngaˬ hawˉ lehꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve hk'e le naˉ, oˇ hk'e k'oˆ a ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ chi hk'e te yaw piˇ chehˇ ve chi aˬ htoꞈ ma te leh teˇ pawˆ teˇ yawˇ shaˍ ve, Yuˇdaꞈ yawˇ htaꞈ hawˉ lehꞈ tuˬ ve tehꞈ yawˇ shaˍ ve, Yuˇdaꞈ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ tuˬ ve tehꞈ yawˇ shaˍ ve, aˬ htoꞈ ma te teˇ pawˆ teˇ Yuˇdaꞈ chi yawˇ juˇ a leh nawˬ yoˬ ngaˬ chiˇ aꞈ tuˬ ve maˇ k'oˆ piˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh yawˇ tawˇ chi hk'e te yaw chehˇ ve le, jawꞈ yaw piˇ chehˇ ve le, jawˬ la piˇ, Yuˇdaꞈ yawˇ jawˬ la piˇ, yawˇ te a ve ceuˬ caw yaw piˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e yehˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi pawehˇ caˬ k'oˆ ve ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo teh ve chi ve ngaˬ hui loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve taˇ heꞈ awˬ hk'aw G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ law ve htaꞈ maˇ dawˇ law le. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh, ngaˬ huiˉ maˬ meh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ oˇ hk'e le te yaꞈ ve aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'oˆ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chaˍ nyi tuˬ ve pawehˇ le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ chaˍ nyi tuˬ ve pawehˇ. Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ yawˇ dawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ nawˇ la leh, oˇ ngaˬ te ve chi maˇ cawˇ, Yeˍsuˆ kaꞈ shaˍ ve law le. Ngaˬ te ve chi maˇ daꞈ ve law, hk'e maˇ te cawˇ law tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e dawˇ tawˆ la leh, Yeˍsuˆ nuˇ hk'e k'oˆ chehˇ htaˇ ceh kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yawˇ jawˇmawˇ le venˇbaˆ hpehˇ laˇ. Ngaˬ dawˇ ngeh ve pa taw leh le, lawˇ hpaˇ uiˍ ve pa taw leh ngaˬ chi hk'e g'a ca te, chi hk'e g'a te yaꞈ e law, chi hk'e k'ai tuˬ laˇ lo le, ngaˬ teˇ g'a laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ geh lawˬ hkawˉ hk'e law k'o kaꞈ ponˬ tuˬ ve k'oˆ ma. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha geh awˬ lawˬ hkawˉ ve chaw G'uiˬsha maˇ piˇ ve maˇ te ve maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ chi hk'aˬ hk'e, Yuˇdaꞈ chi hpehꞈ meh ve chaw chi teˇ g'aˇ cawˬ laꞈ g'awˇ chi teˇ g'aˇ chi hk'aˬ hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ awˬ to yawˇ maˇ ca jawˬ g'a sheˍ. Yawˇ awˬ to yawˇ maˇ ca jawˬ g'a sheˍ, maˇ ca dawˇ nyi sheˍ. Chehˇ sha chehˇ daꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'e te chehˇ chehˇ ve, a yiˉ kaꞈ maˇ te chehˇ ve. Leh yaꞈ shu ngaˬ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi nyi, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'uiˬ law k'o, Jawˇmawˇ-oˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ chi hk'e k'oˆ ve le. Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ leh laˇ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ tuˬ ve, ngaˬ leh laˇ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ tuˬ ve tehꞈ tawˇ chi hk'e te yaw ve. พระองค์เจ้าข้า le, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ laꞈ g'awˇ k'o chi hk'e k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ laˇ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ tuˬ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ chi awˬ hk'e leh awˬ kaˍ awˬ nu awˬ laꞈ g'awˇ hk'e le mehˆ, Jawˇmawˇ-oˬ maˇ k'oˆ mehˍ laˇ. Laˇ hoꞈ ve hk'aw chi hk'e ca k'oˆ a law, chi hk'e mehˆ. Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ leh laˇ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ tuˬ ve k'oˆ ve k'o, Jawˇmawˇ-oˬ k'oˆ cawˇ ve, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh chi maw maw g'aꞈ yuˬ laˬ ve, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh chi maw maw te toˇ chehˇ ve chaw, Yeˍsuˆ chi a shu hpehꞈ ve le. Yeˍsuˆ chi aˬ htoꞈ ma ca te laˇ ve le. Yuˇdaꞈ uˉ nawꞈ nehˆ awˬ hk'aw, Yuˇdaꞈ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw cehˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ chehˇ ve. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ yaw piˇ chehˇ ve chi pawehˇ chi ve awˬ hk'aw yawˇ tawˇ yaw piˇ chehˇ ve chi, Yuˇdaꞈ yawˇ jawˬ la leh, Yeˍsuˆ chi shiˍ ve law, Yeˍsuˆ chi G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ law tehꞈ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw na g'a la leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve, nyi ma pa tuˬ ve, Yeˍsuˆ chi yawˇ htaꞈ tawˇ jawꞈ yaw piˇ chehˇ ve le. Laꞈ tcuh laꞈ mehˆ hpfuhˇ juˆ tiˍ leh maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ Yuˇdaꞈ chi yawˇ awˬ to yawˇ te a ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ, yawˇ awˬ to yawˇ te tuˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ cawˇ ve law. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve law, awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ, awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ yawˇ a yiˇ maˇ te. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui pawehˇ caˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ la ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te chehˇ le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ cawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e ceh ceh tawˇ yaw ve le. Chaw oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ maˇ paw la hk'e law k'o, yawˇ ponˬ daꞈ leuˉ ve yoˬ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ chi hk'e ceh ceh te yaw ve k'o, htaꞈ maˍ daꞈ ve maˇ heˆ le. Pehꞈ pehꞈ ca k'oˆ guiˇ chehˇ ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Chaw chi ve teˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ paw la k'o, yawˇ awˬ pon lehˬ daꞈ leuˉ ve yoˬ k'oˆ chehˇ ve Yeˍsuˆ tawˇ chi ve teˇ hkawˇ yaw chehˇ ve chi hehnˇ jaˇ. Chi hk'e ceh ceh yaw chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ tawˆ la ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ gaˇ ve mehˆ awˬ tehˬ tehˬ k'o, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh gaˇ ve mehˆ maˇ hkanˍ suh gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve pa taw yawˇ laˬ ve. Chi hk'e ve pa taw leh, Yeˍsuˆ nyi ma awˬ hk'aw lo chi hk'e ceh ceh shuˍ shaꞈ ve hpehꞈ haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Yuˇdaꞈ chi yawˇ te, yawˇ te tuˬ ve, Yuˇdaꞈ chi yawˇ te ve. Chi pa taw yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ la leh ngaˬ hui pawehˇ caˬ caˇ ve htaꞈ ngaˬ hui loꞈ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ le. nawˬ ngaˬ hui ma ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ cawˬ leh Yeˍsuˆ nyi ma maˇ sha lawˬ lawꞈ ngaˬ hui te piˇ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ cawˬ leh Yeˍsuˆ dawˇ haˍ lawˬ lawꞈ ve ngaˬ hui te piˇ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ leh Yeˍsuˆ hteˇ kaꞈ maˇ k'oˆ laˇ leh awˬ cawˬ tawˇ jawꞈ yaw laˇ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ leh nawˬ ngaˬ hui ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi ve ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, chi ve ngaˬ hui dawˇ nyi leh, chi ve ngaˬ hui dawˇ mawˬ la leh, nawˬ ngaˬ hui ma mehˍ maˇ daꞈ ve chaw law, nawˬ ngaˬ hui ma mehˍ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve law, nawˬ ngaˬ hui ma mehˍ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te-oˬ ve law tehꞈ dawˇ ve law k'o, chaw chi ma ma ve htaꞈ nawˬ ngaˬ hui ma hto tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lawˬ hkawˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Pawehˇ chi awˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chaꞈ nyi tuˬ ve, keunˍ daꞈ jaˇ ve chaw, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw, daꞈ kehˬ jaˇ ve chaw, pawehˇ caˍ caˇ ve maˇ heˆ. Maˇ daꞈ kehˬ ve htaꞈ pa taw leh daꞈ kehˬ la tuˬ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw k'awꞈ chehˇ la tuˬ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve pa taw pawehˇ caˍ caˇ ve. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui ma awˬ to awˬ hk'aw lo te yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve tawˇ yaw chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui pawehˇ caˍ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ liˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh ceh te ve laˇ? Iˉ kaˆ tuˬ ve htaꞈ pa taw leh ceh caˇ ve laˇ? Maˇ heˆ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le pawehˇ chi ve htaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui meh hk'aˬ hk'e ceh ceh ve chaw hpehꞈ chehˇ ve le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ. Ngaˬ hui meh G'uiˬsha ha lehˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ-aw laˇ? Ngaˬ hui meh G'uiˬsha maˇ ha lehˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ-aw laˇ? Ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui chaꞈ nyi dawˇ nyi leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ yaw piˇ chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve yoˬ. Peuˬ leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ, nyiˇ taw teˇ taw, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ caˇ chehˇ htaˇ, yawˇ hui awˬ caˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkaoˍmonˇ yuˬ leh hk'ehꞈ ve, suhˍ piˉ g'uiˬ yuˬ leh awˬ laꞈ g'awˇ piˇ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le? Nawˬ hui awˬ meuꞈ law k'o heh chi hkaoˍmonˇ yuˬ leh hk'ehꞈ caˇ. Liꞈ iˉ kaˆ meuꞈ law k'o heh chi suhˍ piˉ g'uiˬ yuˬ leh hk'ehꞈ dawˬ. Yeˍsuˆ chi hk'e maˇ k'oˆ. Chi ve chi awˬ ngaˬ ve awˬ shaˍ hpehꞈ ve mehˍ le. Nawˬ hui naˬ ve gawˬ ve, luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htaꞈ ponˬ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ ve awˬ shaˍ g'a tzuhꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ shaˍ g'a hk'aw-e ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ shaˍ g'a tzuhꞈ-e ve yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ hk'e k'oˆ leh hkaoˍmonˇ hk'ehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. Leh suhˍ piˉ g'uiˬ k'awꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le? Chi ve lehˬ ngaˬ ve awˬ suhˍ yoˬ. Ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ le. Paˍsaˍhkaˍ k'o yawˬ ehˉ ceh sheˍ. Chi ve lehˬ ngaˬ ve awˬ suhˍ tehˬ tehˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ laꞈ g'awˇ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi hk'e law k'o, pawehˇ caˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ Yeˍsuˆ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve, ngaˬ hui awˬ to a shaꞈ teꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ chaꞈ nyi tcuh gaˇ leh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ. G'uiˬsha Yaˇ hpu Yeˍsuˆ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le? Yawˇ awˬ to nawˬ ngaˬ huiˉ ma maˇ daꞈ ve htaꞈ te a ve htaꞈ ponˬ tuˬ awˬ pon awˬ shaˍ g'a tzuhꞈ-e leh awˬ suhˍ g'a tawˆ la ve mehˍ. A shaꞈ suh htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hkanˍ ve mehˍ tehꞈ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le pawehˇ caˍ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ mawˬ tuˬ ve, na g'a tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ leh te chehˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ ngaˬ ca te leh ponˬ g'a ve maˇ heˆ. Ngaˬ ngaˬ ca te leh ponˬ g'a ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, venˇbaˆ ve g'aˇ hpuˇ awˬ suh ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to leh miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh laꞈ ka hk'oˆ lo maˇ hkanˍ suh laˇ ve k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve co ha lehˬ moˍ naˆ awˬ hk'aw loꞈ-e tuˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Chi pa taw chi hk'e ceh ceh g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to hkanˍ yuˬ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to hkanˍ pfuhˇ laˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi pawehˇ caˍ caˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ to te maˇ cawˇ ve te maˇ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui chaꞈ nyi dawˇ nyi leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ peuˬ g'a hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma te yaꞈ ve venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon chi taw taw hkanˍ leh ngaˬ huiˉ ma awˬ pon chi taw taw te laˇ ve law, ngaˬ huiˉ ma awˬ pon awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ chi taw taw te laˇ ve law tehꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui hkui tcuhˉ teh tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha taˇ k'oˆ sheˍ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ chaw chaw yaˇ ceh nyi nyi sheˍ. Chehˇ chehˇ leh maˇ jawˬ maˇ hkehˇ, nawˬ geh awˬ laˬ leh tawˇ pa haˉ te leh naˉ le, awˬ tehˬ tehˬ leh maˇ heˆ naˉ. Chehˇ chehˇ leh nawˬ geh awˬ laˬ leh, shaˍ hteˇ teˇ g'aˇ hpu cawˬ paˍ teˇ g'aˇ maˇ heˆ kaꞈ hpu maˇ cawˬ hk'a cawˇ cawˇ ca cawˬ leh yawˇ hpehꞈ lawꞈ-e ve chaw teˇ g'aˇ laˬ leh, nawˬ htaꞈ daꞈ jaˇ ve nawˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve kaˇ laˇ. Maˇ heˆ leh nawˬ heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ, nawˬ dawˇ cawˇ jaˇ chehˇ leh nawˬ vuiˬ maˇ g'a dawˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ, vuiˬ laˇ leh yuˬ laˇ leh, nawˬ htaꞈ piˇ laˇ law k'o, piˇ laˇ paˍ chaw oˇ ve teˇ g'aˇ nawˬ ve nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le. Chehˇ maˇ taˍ ve chi hk'e ma ma kaꞈ ca vuiˬ laˇ leh chaw ca piˇ la ve k'oˆ laˇ. Maˇ heˆ mehˍ le. A loˬ, awˬ bon jaˇ mehˍ htoˇ, ngaˬ heuˆ gaˇ jaˇ chehˇ ve, ngaˬ dawˇ maˇ tawˆ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ yuˬ laˇ leh piˇ laˇ ve law, awˬ bon jaˇ puiˉ nawˬ ve awˬ bon k'oˆ leh maˇ leuˆ hk'e laˬ ve le chaw yaˇ chi. Yaꞈ hk'aˇ nyi shehˆ nyi hk'awꞈ nawˉ gaˬ awˬ leuˆ e tuˬ maˇ shiˍ naˉ. K'awꞈ g'a laˇ k'o mawˬ a laˇ k'awꞈ leuˆ e. K'oˆ gaˇ ve a, neˬ maˇ htaꞈ ga laˇ ve, neˬ maˇ htaꞈ te laˇ ve, neˬ maˇ htaꞈ ponˬ laˇ ve awˬ ceuˬ, suh ve htaꞈ teˇ hk'ehꞈ yuˬ ponˬ laˇ ve maˇ k'oˆ sheˍ kaꞈ, ga laˇ ve, awˬ bon te laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ gaˬ laˇ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ chi hk'aˬ hk'e le, a loˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, nawˬ ve awˬ bon a k'oˆ ve maˇ leuˇ mehˍ k'oˆ leh, nyi ma hk'aw tawˇ chi hk'e te yaw tawˆ la ve le. Dawˇ leh mawꞈ k'aw hk'aw tawˇ chi hk'e te yaw tawˆ la ve, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw cawˬ ve k'o, chi hk'e law k'o hk'e leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ma venˇbaˆ ponˬ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ tan ngaˬ huiˉ ma g'a suh cawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ hkanˍ suh laˇ ve, ngaˬ huiˉ ma yawˇ chi taw taw te laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ huiˉ ma nyi mawˬ laˇ law k'o, chi hk'e taw taw te laˇ ve kanˉ ngaˬ huiˉ ma nyi mawˬ laˇ law k'o, ngaˬ hui meh yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chi hk'e te chehˇ ve meh keunˍ awˬ laˇ k'o, dawˇ mawˬ tuˬ awˬ pon le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve chi ngaˬ hui nyi mawˬ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve chi ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi taw taw hkanˍ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi taw taw te laˇ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma สบาย สบาย moˬ naˆ awˬ hk'aw g'a ponˬ ve k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'e leh ง่ายง่าย suh kuiˬ lo g'a ponˬ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'e leh ง่ายง่าย naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ g'a ponˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh, chi taw taw ngaˬ hui htaꞈ te laˇ oˬ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ mawˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve kanˉ chi htaꞈ ngaˬ hui mawˬ law k'o, ngaˬ hui meh chi hk'e ceh te chehˇ tuˬ loˍ awˬ laˇ. Ngaˬ hui meh chi hk'e ceh te chehˇ tuˬ chehˇ cawˇ sheˍ laˇ. Dawˇ nyi tuˬ le. Chi hk'e ceh te chehˇ cawˇ sheˍ laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pawehˇ caˍ piˇ ve chi awˬ hk'aw te chehˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, a shu awˬ to a chaꞈ nyi tuˬ, peuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon te laˇ ve htaꞈ dawˇ nyi, dawˇ g'a tuˬ, nyi mawˬ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hkaoˍmonˇ hk'ehꞈ leh suhˍ piˉ g'uiˬ piˇ leh k'oˆ chehˇ ve, chi ve ngaˬ ve awˬ shaˍ, chi ve ngaˬ ve awˬ suhˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui pawehˇ caˍ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve chi htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ chi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi leh, Yeˍsuˆ nyi ma naˬ tuˬ ve k'oˆ ve chi tawˇ hkawˇ ceh kaꞈ ngaˬ hui maˇ yaw haˆ cawˇ ve k'o tehꞈ tehꞈ k'o, Yeˍsuˆ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve mehˆ ceˬ mehˆ jaˇ ceh kaꞈ ngaˬ hui maˇ nyi haˆ cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ co ve awˬ hk'aw Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e dawˇ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'ai ve a yiˇ maˇ te, a shu nyi hk'aˇ suh ve a yiˇ te chehˇ ve chaw Hkriꞈ yaˇ maˇ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve pawehˇ chi awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ ve, pawehˇ cawˬ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ to te cawˇ ve lehˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve awˬ to g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ ngaˬ huiˉ ma dawˇ nyi leh, dawˇ mawˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Peuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ laˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to htaꞈ maˇ keunˍ ve awˬ hk'aw caˇ ve law k'o hk'e leh, g'a naˬ g'a gawˬ tuˬ yoˬ, g'a suh tuˬ yoˬ, laiˉ g'aˇ suh k'ai peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ g'a ve cawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve. Nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve. Hk'e k'o, laꞈ sheh chi awˬ hkui g'aˇ hkui sheh k'ehˉ tsuhꞈ chehˇ ve le. Hkui sheh chi awˬ hk'e leh, juˇ k'ai kuiˬ juˇ k'ai cawˇ kaꞈ maˇ juˇ k'ai ve, mehˆ shiˍ chi nyi kuiˬ nyi cawˇ kaꞈ maˇ nyi ve pa taw, hkui sheh chi awˬ hk'e a maˇ ma ca hteˆ keu ve naˬ chehˇ ve. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ law k'o, awˬ to oˇ ve teˇ to awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Hawꞈ daꞈ-aw laˇ. Maˇ hawꞈ daꞈ le. Hk'e law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve hk'e, nawˬ ngaˬ hui hk'e Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve. Hk'e k'o, awˬ to hpehꞈ ve chi cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ. Hkui sheh jeꞈ ngawˉ law k'o, laꞈ sheh htaˇ baˬ, iˉ kaˆ yuˬ leh tsuhˇ baˬ. Mehˆ shiˍ naˬ law k'o hk'e leh naˆ tsuhˇ yuˬ leh, laꞈ sheh naˆ tsuhˇ yuˬ leh shehˆ-a. K'oˆ cawˇ law k'o mawꞈ k'aw k'oˆ-a. K'ai cawˇ law k'o hkui sheh k'ai-a. Mui cawˇ law k'o mui-a. Ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw cawˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'e hpehꞈ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon chi taw taw te laˇ ve pa taw, ngaˬ hui yawˇ ve awˬ to hpehꞈ ve pa taw leh, yawˇ ve awˬ to oˇ ve hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ chehˇ kuiˬ chehˇ cawˇ ve chi hk'aˬ hk'e te chehˇ cawˇ le tehꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve chi lehˬ, nyi hk'aˇ suh tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo na maˇ g'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to chi teˇ kaꞈ teˇ ceuˬ, awˬ hk'eun teˇ maˍ ve teˇ ceuˬ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ ceh te k'ai chehˇ ve law k'o, G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve htaꞈ hpehꞈ la g'a tuˬ haꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo loꞈ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve pawehˇ chi htaꞈ ngaˬ hui te ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Peuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ma awˬ pon te laˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ dawˇ g'a dawˇ mawˬ leh dawˇ shiˍ leh na g'a ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo Yeˍsuˆ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, dawˇ nawˇ tuˬ, dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve pawehˇ chi htaꞈ ngaˬ hui loꞈ la ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ le. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o, nawˬ ngaˬ hui ma awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha gu teh taˍ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ pon, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon Yeˍsuˆ hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ laˇ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a peuˬ ve chaw. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yawˇ gu teh taˍ laˇ ve awˬ ti yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, dawˇ law kuiˬ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui pawehˇ caꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi ve shehˆ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ, dawˇ mawˬ, dawˇ shiˍ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha kawˍ leh ve awˬ bon yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le k'o, chi hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. Amen.